Oh, hello guys, welcome to my YouTube channel, Karbi Vlogs Rongso lasi. So guys, pini puthot nanglitum pen kachetong along pon neli ning chingsampik along lapen nanglitum neli channel subscribe iklang pulote nanglitum neli channel subscribe iknon. Lasi pini a-video abangke nanglitum nangpaklang abangke neli rong vlogs nanglitum nangpaklang, lasi neli alam abangke neli sitame rong vangji alam abang hedi lapen parnisi malom sitame neli vlogs selam iklo kamathai di, mane neli vlogs sitame selam nendetlo, mane alam abang keso lok parnisi malom hedi la arni keso lahai pen keso lok mane neli vlogs sitame selam nendetlo lapen puthot pini abangke neli pran mi ajat pen puthot nanglitum kachetong along pon neli ning chingsampik along. Lasi nanglitum laso video kecheng pen kejut nanglang kedun non, lasi nanglitum nangchirin bompo, lasi nanglang bom, nangchirin bompo. Okay guys, non neli sitame dambomlo ya. Alam abangke keng pen loksi kedam mane di rong arlo mati ya di kedam di keng pen loksi kedam. Lasi nanglitum laso video kecheng pen kejut nanglang dun bon mon, lasi neli nangpaklang mon bompo hedi pini. Kopi ma. Nanglitum sitame neli nangpaklang bompo. Ekdom habit habit cha di odon atum alam abangke inglong si kedo nelitum hedi inglong. Arong lasonsi kedo inglong cha di si kedo nelitum alam abangke ekdom. Neli nangpaklang bompo, alam so pen pulote nanglitum thik longpo sitame. Si, nanglang bom mon, si nangchirin bompo nanglitum. Okay, don atum dak pen an abangke rong ingselo, alam abangke di rong ingselo, mane rong abangke ding, o son nang di ding, ho pun ta dolang alam abangke la. Pilon hai ingram, susa, lason hedi. Longsi do ma ke arong ta, lason neli. Pen neli sitame rong vangve arji ding pian lo don atum alam abangke neli sitame hedi tha rong kling kali mane. Dode pinan lo alam abangke rong so loksi do alam abangke di. Nanglang bom mon, lasi nanglitum nangchirin dun bompo. Okay, don atum non abangke rong sitame nangle chilo lapen anpar abangke damdelo neli hedi mane alam abangke arve dayang ingbon son ne sining ting pikan alam abangke. Ako helo pian lo dak pen dam-i pulote ho puan pulote. Rong sitame helo veng an lo dam nangji dak pen pulote hedi. Si dak an last lo neli abangke di non kapale abangke. Laso rong amen abangke laso mipi, laso rong amen abangke di laso mipi. Pen ho thak abangke lo chenang so chito tum krang lason tu arong amen dopik alam abangke di. Arong lason sap sap esta kim chok ya. Jo sining ting pikan don atum alam abangke arve yang bo. Si neli sitame pale o elo ho puan abangke. Sitame ho pun ta rong dolang di ding pikan na. Sitame pale thai thelo. Okay, don atum non abangke neli sitame hem kachedam thelo ya, alam abangke arve keyang arve sining ting pikan nanglitum sitame thek longlo. Lapen pini a-video abangke thihek ason lo don atum lasi mo. Next a-video alongsi puthot nanglitum aphan neli kemesen a-video nangvanpipo lapen nanglitum neli channel subscribe iklang pulote subscribe iknon lapen like pi iklang pulote like pi iknon lasi mo. Kemesen a-video nangkevanpi thek aphan lasi pini video abang la-an vetlo lasi mo next a-video along le puthot chetong thek nang lasi kadokave aphan sitame kurvangthu lapen dome thak melo lapen mo next a-video along le puthot chetong thek nang lasi kadokave aphan sitame.